Minu nimi on Merilin Lutsar ja algab Õhtulehe uus suhtesaade Põgene minuga, kus paneme proovile omavahel kaks täiesti võhivõõrast inimest ja nende koostöövõime. Neil on täpselt üks tund aega, et pääseda välja põgenemistoast. Kas see neil ka õnnestub või põruvad on täielikult? Kes teab, selgub kohe! Tere, ma olen Aleksandra, ma olen 22 ja ma olen pärit Antslast. Shout out! Hobides nii palju, et meeldib jõusaalis käia, olen laskmas käinud, meeldib autoga igasugused asju teha, driftida on nii hea lihtsalt. Tere, mina olen Hendrike, 27-aastane, tulen Viljandist. Meeldib ennast mugavustsoonist välja ajada vahes, sest laisk on ka ise olla alati. Ütleme ausalt, mul tegelikult ei ole nagu, kui välimuse poole pealt võtta, siis mul see on nagu minu jaoks täiesti nagu tähtsusetu, et ikkagi iseloom ja see, kuidas ta paneb mind tundma, see on nagu ülioluline. Et jah, niisama nagu sellist hilueidit ma nagu väga ei otsi. Eestlastel on kombeks öelda, et põrsast ei tasu kotis osta. Kuid just nõndamoodi suunatakse meie tänased osalised in-game'i Silent Hill põgenemistuppa. Peab ära mainima, et noored ei ole üksteist varem näinud ega tea, kes või mis neid ees ootab. Neil on täpselt tund, et teha koostööd, et verisest ja õudsast tubade rägastikust pääseda. Kas see neil ka õnnestub või saavad neist järjekordsed linnukesed maha jäetud linnas? Saame kohe teada. Ma mulle on väga positiivne, väga lõbus oli, väga kena tüdruk. Tundub sükse lõbus iseloomuga. See nagu vabalt olla, et ei võtnud midagi tõsiselt ka nagu. Esma emotsioonid on ikka sellised, et okei, kotte mati pähe, tuled siia, sa ei saa tootad seal, siis kuule, et keegi naerab, küsib seal midagi, et kuule, ma pean astuma siit üle või mis nagu. Esimesed muljed. Ta tundub selline ka selline outgoing. Ta tundub selline nagu kas sõbralik selline hi-hi-hi-ha-ha-ha? Tere. Tere. Hendrike. Aleksandra. Meeldib tutvuda. Meeldib tutvuda. Kus alustame? Oled parem, et sa käinud ka? Ma olen nagu ammu-ammu käinud kuskil põgenemistoas, ma olen roostes. No sul vähemalt peab. Nüüd on pime ka, ma ei näe midagi. Kule, on ta nüüd rõõda pilda väga. Okei, ühesõnaga. See ei peaks olema keeruline. Ma arvan, et siin tuleb kõik kapil lihtsalt läbi vaadata. Raudselt või siis kusagilt siit alt või midagi. Ma isegi ei tea, mida mõtsime. Siit ei saa midagi või? Ahus olla siis igasse toppa, kui me jõudsime, siis oli sõike tunne, et siia me jäämegi. Okei, siin ka midagi ei ole, ei noh. Seal on numbrid, ma ei pannud kenema tähele. Ei, seal oligi numbrid. Seal oligi numbrid, aga lihtsalt point ongi see, et nagu siin peab mingi kood ju siis sellel olen vaata. Käe sinna sisse ja see leinub võtit. See oli võtit? Jaa! Noh, ma ei tea, ma lihtsalt tõimal panin käe sisse, siis ma ei panud sinna rohkem allapoole ja siis ma nagu ei tunnud midagi, siis ma mõtlesin, et seal ei ole midagi. Ma lähen need asjad, et äkki on kuskil mujal midagi, aga noh, jah, juhtus niimoodi, et seal oli midagi. Okei, ta ise pidi ära võtma lihtsalt. Kas meil on linki? Ma ei tea, miks ma naeran reaalselt. Kuule, mingi linki pole vaja, just. Vist ei ole. Mulle meeldivad julged tüdrukud. Aga see, et ees läks, ei tähenda, et ma julge ei ole. See meeldi, et oli juba seal lähedal. Ma ütlesin, las ta läheb siis. Kuigi noh, tegelikult võibolla oleks pidanud ise minema. No, ütleme niimoodi, et kui ikkagi, noh, eks ma andsin talle ka võimaluse, et nagu, et kuule proovi ja kui saan, siis ma läksid ise, et sellest siis nagu ma alati nagu üritan aidata hästi palju kui, noh, nii palju kui võimalik, et sellest siis hea. Nagu ennaks juhiks, et peaks ei seda kindlasti mitte, aga lihtsalt võibolla kukkus välja nii, et tulin toime veidi paremini võibolla. Ma sõike tunne, et mulem siin juba, ma ei tea, kaua varem. Nii, aga... Teesele, ma ei julge sinna minna, reaalselt aga nagu ma üritan olla julgem vaata. Mine ja vaata. Ime, okei, okay. Valgust ei ole. Ma mõtlen selle peale, kas see tasku... Kas see taskulamp... Sisse pääsust vasakul on üliti, mis annab natuke valgust.
Okei, okay, selge. Palju vihma. Aa, natukene valus, nii palju oli. See. See on küll naljakas, et nagu tegelikult ma olin juba ette arvus, ma teadsin, et siit tuleb midagi. Nagu vahel oli nagu ülin naljakas, sa lihtsalt ei suudnudki oma naeru kinni, aga sa mõtled, nagu see oli nagu väga halb lihtsalt nagu see tõesti ette osta. Aga noh, mingi moment oli tõesti niimoodi, et kui nagu täiesti niimoodi, ma ei osanud arvata, et ma olin nagu täiesti zoned out lihtsalt, et ma mõtlesin, mida ma tegema, kus ma nagu saaks midagi. Siis oli see, et siis ta tuli, siis ma olin nagu, oh my god, lihtsalt. Näitlega oli lõpus, no. Teatud kohtades tehmatas küll ära, aga no, sinna järjest edasi, siis oli lihtsalt naljakas, et me kutsusime juba teda siia ju. Et liiga vaikseks jäi kõik, et on vaja kedagi. Aitab õudustest. Kuigi ei seljatatud põgenemistuba päris tunniga, anname siiski noortele võimaluse, et üksteist lähemalt tunma õppida. Head söögid ja joogid ootavad meie osalisi Tartar restoranis. Aga jah, ma ütlen oos, et see esimene, see sisseastumine sinna esimesse ruumis oli selline, nagu ma tõesti mõtlesin, nagu, et mida ma tegema pean. Ma kartsingi äkki, nagu, et ma ei saa üldse hakkama vaata, aga tuli välja, et sama, ma saan sama, väga hästi sama. Hakkama. Sul siis läks loogine mõtlemine kiiremini käima. Ma ei teanud, et ma nii tark olen. Ma tegelikult ei ole selline lammas, kui nii öelda. Seda ütlesid sina, mitte mina. Ma tean. Mitte lasta jutul lihtsalt kulgeda, on lauale toodud punased kaardid. Kaartidel on paarikesele ette valmistatud isiklikud küsimused, mille abil teine teise hinge sügavamaid soppe tundma õppida. Vaatame, kas kummagi arvamus teisest nende järel ka muutub. 1, 2, 3. Tagurpidi. Küsi enne. Mida küsiksid nõjal, kui ta päriselt teaks saatust ette? Ma arvan, päris paljud tahavad teada, millal nagu täna surevad. Ma olen lihtsalt nagu see, et millal ma rikkaks saan. Ja sellega tuleb tegelikult see küsimus, et kas sa tahad teada, kunas sa ära suled või siis kuidas sa ära sured? Ma ei taha emba kumbagi teada, ma reaalselt olen selline, et ükskõik vaata, millal lähed. Aga sina. Samas ma võtaks nagu mingi vanus aru ja küsiks, et mis mul sellel ajal toimub. Nagu. Mm-hmm, jah. Võibolla ongi see, et see on kõige halvem aasta ja siis järgmine aasta on juba parem vaata. Siis ma tean, vaata. Seda vaata. Siis ma tean seda, mis ei sootab. Jah, jah. See on küll, see on küll hea. Oi, see on... Ma ei tea, kas on hea küsimus, aga milline on olnud sinu elu halvim kohting? Ma ei ole väga palju kohtingutel käinud, nii ma ei saa. Mul ei ole halbasid olnud. Mm-hmm. Ja kõik on okeid olnud. Mul ei ole halbu kogemusi. Oi, mul tuleb küll. Mul on väga vähe käinud sellepärast. Üks kogemus. Ma käisin peol. Siis üks kuts üritas mind sebida. Just oli mingi teine kuts sinna vahele. Siis ta kutsus mind järgmine päev teidida. Toidukohta. Mm-hmm. Istusime seal, ootasime toitu ja meil ei olnud mitte midagi rääkida. Lihtsalt nagu sellel inimesel nagu jutt aga üldse. Aga nagu vait on ju? No mitte vait, no jah, vait, aga nagu oligi see, mina ainult rääkisin. Ja temalt ei tulnud nagu mitte midagi. Ja üks asi, mida ta kogu aeg lihtsalt mainis, see oli see, et sulle taimed, ma ei saa aru, kuidas sa selle maaltasin, kuidas sa suudad muru see terve tund aega. See oli küll halvasti tundma just. Ei, vaata, ma olen tegelikult pohva, aga lihtsalt ongi see, nagu, et kogu aeg lihtsalt ühes ja samast asjas nagu räägin, nagu, mis see siin nagu, nii häirib, vaata. Ma ütlen ausalt, ma tahtsin just öelda, mille Tinderisse, aga ära mille Tinderisse. See, nagu, see ei ole hea koht, miks? Olen seal, aga no, minu kogemused on seal niimoodi, et tulevad, lammiskohad ära, me ei räägi midagi. See ükskord oli isegi, kirjuta mingi normaalse küsimuse lause on, järgmine hetk, andmets, head aega. Facebook dating. Okei, Facebook dating mõtlesin rahvuselt, ma ühe kuti sain endal sealt. Ütleme nii, et väga tore kutt oli ja väga-väga armas ja hooliv ja kannatlik kutt oli. Aga seal ma ei lähe asjad hästi. Ei lähe, sul on see ma ei tea, mul ei lähe kuskil hästi. Tegelikult, sa pead hakkama rohkem väljaskema, actually ongi nagu chillima. Tutvusi tegema teist lambi kohana. Kui tutvusringkond on suht nagu väike, siis mul ei ole väga lai seal. No nii, võtame järgmise. No. Mis on sinu arvates üks minu positiivsetest isikuomadustest? Sa võid väita, et sa oled nagu mingi siuke nagu võibolla vahepeal nagu mingi shy või mingi selline. Nagu... Olenki. Jaa, aga sa suhtled hästi. Seega ma võin öelda, et sa oled hea suhtleja nagu reaalselt, kui sa nagu tunned edes mugavamalt inimesega. Ma arvan, selline nagu hea omadus.
Ma arvan, et sinu üks positiivne isikuomadus on see, et sa nagu sinuga saab vabalt rääkida. Sa nagu ei, sul ei ole seda nagu mingi blokki nagu lükkaks eemale kohe teise inimese. Ja. Vähesed inimesed nagu kiidavad üksteist vaata või nagu, et ütleda, et sa oled selline ja nii tore ja sa teed nii hästi vaata mingid asju, siis vahel on nagu hästi hea kuulda, kui keegi nagu midagi. Tavalised on sellised nagu tavalisemad sõbralik, tore. Ja. Sinu suurim red flag või? Kui inimeste sõnad, no ütleme niimoodi, kui noh, võtta ei kui... Ei kattu teoga või? Jah, seega see on minu jaoks kõige suurim red flag. Põhimõtteliselt see suurim red flag ongi mingi nagu selja taga mingi asjade tegemine. Rääkimine no, või tegemine. Backstabi lihtsalt. Ei ole väga tore. See ei ole tore, ma olen ise ka seda kogenud. Seega, noh, ütleme niimoodi, et tegelikult on nii red flag nii palju lihtsalt, sest no, tänapäeva ühiskond teistsugune, inimesed on erinevad, kõik käituvad selle järgi, mida nad kunagi kogenud on vaata. Nii, sööks söödud ja küsimused küsitud. Nüüd peaks olema juba piisavalt selge, kas restoranist lahkutakse lubadusega, et kohtutakse veel või ei soovi noored üksteist enam kunagi näha. Kuulame, aga mis tunded valdavad osalisi enne lõplikku otsust? Vana ja sõbralik vaib, et sellest on midagi romantilist minu puhul nagu tema vastu ei olnud. Sõbralikus mõttes ikka tahaksin kokku saada sellest, nagu, et ei ole, noh, ütleme nii, kuna noh, mõtlesin juba, et romantilist klappi nagu ei ole. Aga noh, ütleme nii, ta tundub ikkagi tore inimene seega. Ma arvan, et ma ikka tahaks oma kokku saada veel. Ma ei kuulnud nagu halbu külg üldse. Ta nagu on, ta räägib väga vabalt kõigest. On nagu positiivne, loodetavasti. Mingi aeg. Aga samas, kui tule seda, siis ikkagi inimene olemas, kellega, ma ei tea, hängida niisama. Ma tundsin, et ma ise avasin ka ennast natukene temaga suheldes. Ongi kätte jõudnud aeg, et haarata õhupallid ja teha päevad tähtsaim otsus. Kas noored kohtuvad veel või ei leitud siit siiski, mida tuldi otsima? Kuigi esmapilgul oli romantikast puudu, soovivad mõlemad tulevikus veel kohtuda ja lahkuvad restoranist koos. Mine tea, ehk lahvatab järgmisel kokkusaamisel säde siiski leegiks. Kui aga sinagi soovid end potentsiaalse kaaslasega põgenemistuast proovile panna, kandideeri saatesse ja ehk leiad just siit oma eluarmastuse.